Ka txora, ka txora. Ka txora, ka txora, Simone. Bom pessoal, es minina ki nhos odja na imaji se nomi é Simone, un grandi fã di Buguin Martins y e foi surprendida pa si ídolo, ka simé? Y ka podia ser d'otu forma. Txeu imuson envolvidu nes vídeo ki N ta partilha nhos gosi li y dipos N ta traze nhos mensajen di Simone pa Buguin Martins. Un mumentu txeu spesial ki N ta pidi nhos tudu pa nhos partilha es vídeo asi, nhos poi gostu y nhos dexa nhos kumentáriu si nhos é fã des artista Buguin Martins tanbe, ka? N sabe ma el ten txeu fãs. Nton nhos karega na gostu, faze bonba, ka? Nhos odja vídeo. Sera ku sta sinti nha korason ta bati pa mi? Yeah. Bo é dona, dona di mi. Ka txora, ka txora. Ka txora, ka txora, Simone. Ka txora não, ka txora, ka txora. Simone. Ki ganha é Coutinho ku música É Santa Conda ba participa ku el na Câmara de São Domingos ki ten tudo mundo canta la N ta spera ma bu ta ganha tanbe ku el ka sibi ah Bo é nha orgulho nha bu sabe ou nau Ku kel voz fenomenal bo pai ku Sandra Gamboa bo ka Gamboa Obrigado Miguel. É realmenti bunitu es jestu kasi di Bugi Martins pa si fan y epa ta emociona kualker un. Gora go nu ben odja mensajen di Simone ke dexa pa Buguin Martins. Simone ta fla, Ser sua fã simplesmente mudou a minha vida. Mais do que um ídolo, você é minha maior inspiração e é para você que eu olho quando preciso de forças para continuar. Obrigada por existir e por ser exatamente como é, um ser único, especial e radiante, iluminando a vida de todos por onde passa. Você é um anjo enviado para curar as feridas dos corações de muitas pessoas e por isso você sempre terá a minha admiração e o meu carinho mais sincero. Da tua fã Simone. Sucessos sucessivos. Assim foi palavra de Simone. Uh, kuzê ki nhos atxa pessoal? Nhos também lá na casa nhos ta xinti motivado ku músicas di Bugi Martins? Pa fla nhos ma Simone é também um grande cantora. E asa ta revela aos poucos na palco até di concurso e sa ta destaca y nu ta akredita ma futuramenti nu ta ben odja-l na grandis palku si e kontinua nes dinâmika, ka? Simone, ka bu dizisti, si bu sonhu é múzika, didika kada vez más y kada vez más bu ta alkansa maioris objetivus na bu vida, ok? Pesoal, kel-li foi vídiu, N ta spera ma nhos gosta, nhos partilha ku otus pesoas pa ben diskubri es momentu ki kontise, ka? Y txeu spesial. One love.